Ciao a tutti ragazzi, eccoci qui oggi con una nuova puntata di Cube World Cube World Come sempre sono NDT E ricominciamo qua A chiappare un po' di roba Chi è? Il gatto? Ma vaffa un cuore Allora, allora, allora Dovevo andare verso le Catacombe of Syria Yes Catacombe Andiamo Ci servono un sacco di punti XP ragazzi Un sacco Proprio tante Proprio tanti Proprio E mori Tanti punti XP E mori Due Che capirei Che capirei tua volta Fetta ma Natale No Che cagamento Questo Cadola Ecco Ecco Uno Manco due Uno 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 Che figata Queste Queste sono troppo forti Via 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 Corri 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 Non Gnobble Anzi Due Gnobble Sono uguali a me Quindi Ah Ho sbagliato una cosa Porca miseria Pozione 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 Porca Traia Staffa Gnobble Del cazzo Gnobble Oh Non devi bere Ho detto Non devi Per Comiserio Ok Ok Già mi sono scordato Tutta che parte Devo andare Mi distraite Mi distraite Caspio Ok Non mi dovete distrarre Stavo pensando Che semmai Farei Un po' di punti XP Un po' di livelli Fuori Dalle telecamere Però Toglierei Tutti il divertimento E non è giusto Quindi Ve le subite tutte Oh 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 No scherzo Non lo so Mo' vediamo Tanto registro Poi Vedrò Vedrò più avanti Vedrò più avanti Se e quando Deciderò Vedrò come si può fare Non direi che continuo a cliccare Basta te ne premuto Eh Sono forte eh Sono un jaguaro Sono Ah Fiorellino Quella È cattiva È uguale a me Perché sei cattiva Oh Mazzica Che botta Che mi ha dato Bella botta Mi ha dato Eto Cosa Dopo di una bella botta Oh Mi ha spugnato Oh Ho preso un po' di roba Bene Bene Beh Oh Un altro Sì ma quello è maledetto C'ha i cosi C'ha Bastardo Allora Usiamo intanto Questo Così magari ci ricarichiamo Un altro Ma quanti ne sono Che bello Carica Carica Intanto andiamo a vedere Cosa Ho acquisito Rogue Spadone Rogue Mage Mio Ranger Ranger Mage Ranger Rogue Power 24 Non me la fa mettere Perché non c'è i livelli Pensa che rottura Devo comere Sta cosa Bello Che figata Che figata Oh No Mago De sta ceppa Vi odio Magi maledetti Vi odio Di smart Mago del caspio Mago del cospio Devi morire Bravo Muori Oh Muori Testina Muori Dov'era il letto Dov'era il letto Non c'è il letto C'è stanno due accampamenti Senza letto Mi sono detto special Sì sì Vaffancuore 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 L'hornet Vieni qui piccola hornet Di sta ceppa Di sta ceppa De minchiola BAM Morta Allora Stiamo ancora a un livello molto basso Il 2 Che figata E io mi scordo sempre da mettere il timer Anche le puntate le vorrei fare di almeno 20-25 minuti Vediamo Mi sono dimenticato Basta che tengo premuto Io Mi scordo Scusate ma mi scordo Che devo Non è premuto Premuto Oh Un'altra infame Infami Due infami Tre infami Tre schifose Tre schifose Tre schifose BAM Quelle sono morte E questa è morta Che ho preso Che mi ha dato Non è fuori 5 Cos'è Del rog Non lo sapevo io Come c'è Quint Perché non ti viene più a tutta sta roba Quint 108 Parlo con te Vieta a prendere tutta questa roba Quint monoid Tutta roba rogue C'ho Se ti serve me lo dici Ti vieni a prendere tutta questa roba Ok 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 Vedo una luce lì Che c'è Sono curioso Sono curioso Andiamo a vedere Andiamo a vedere Ah un accampamento Ah se c'è il letto sarebbe buono Il ginseng Così lo cuciniamo subito Avviciniamo subito Comunque ragazzi Il warrior fa schifo Ripeto Il warrior fa schifo Ripeto Il warrior fa schifo Lo ripeto Lo sapete? Non sapete Vabbè a posto Se lo sapete Che voli che fa E' lento E' macchinoso Boh Non lo so Sicuramente Più avanti Diventerà un po' più Forte E carino Però Adesso Un po' Un po' Una pippa Come si suol dire Un po' una pippa Una gran fregatura Snoo Beetle Io non vorrei insistere Però Aspetta C'è il cioccolato Il cioccolato A chi serve? A chi danno? E chi è quello? Cosa è questa roba? Oh Ma non mi attacca Non mi attacco io Mi attacco io Voglio punti Voglio esperienza Mi serve esperienza Non rompe Muori? E muori? 3 Wow 61 di 97 Ragazzi E Ecco qua 61 di 97 Chi è? Oh Infami Che infamata Mi stanno prendendo alle spalle Mi stanno prendendo alle spalle Mi stanno prendendo alle spalle Me stanno prendendo ai spanno Mi stannoırdere Marthe Non ci sono Di O L' chi è che mi è stata cà? si vabbè non ha tanta gente lo ha sponato ma che deo? ho sponato un mucchio di roba un mucchio di gente ho sponato ma dov'è questo che mi tira questi affari? bevi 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 porca miseria no devo far di venire qua soprattutto quel pezzo di cacchina la ho sponato un affare brutto che non dovevo sponato porca miseria quel maledetto infame figlio di sua madre quel figlio di sua madre della spikipullo è la come caspio si chiama mi pare che non mi secondo più no sta venire qua ancora mazza che ansia che sei oh attacca proprio l'ansia oh da chi l'ansia ho detto tocchilo porca miseria t'ammazzo t'ammazzo oh e che caspio mi ha stressato tu stai giravorte ah vaffanculo battaglia nel culo chi c'è lì oh chi è che ma porco questi elfi di merda questi elfi di merda no ma io sono morto ma che cacchio sono morto sono morto e non va bene questa luce non fa neanche un uno spiraio da luce tanta pazienza strippiamo allora se io adesso slippo cioè dormo va un po' più veloce però quanto siamo da le ruif porco cane sono tornato indietro no è giusto catacombe ok qua si ma è tutto blu qua intorno arca miseria ladra qui ci stanno anche le montagne da visitare no vabbè le montagne non ho capito voglio fare quello e dai capi guardati non c'è più la stamina c'è ragione però e la stamina sale questo era quello di prima il posto di prima questi qui sono tutti cattivi mi hanno tutti attaccato no ragazzi sta lanterna non si vede in tubo figuratevi voi che mi vedete in tubo sta lanterna non si vede in merito tubo tubo e salta e dai c'hai gambe corte c'hai su ecco bello non si vede un tubo tutto oscuro tutto oscuro andiamo nell'oscurità più profonda oh che stanno facendo là sopra lottano lottano combattono chi d'è chi d'è chi d'è questo un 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 tubo che mi serve sono sicuro quando mai pio qualcosa che mi serve a me mage mage left vabbè dobbiamo scoprire cos'è dobbiamo scoprire c'è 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 questo mage power più danno più sotto uguali c'ho solo tempo e critico ah era uscito più power più niente ragazzi niente questo forse fa un po' più di danno 8 hp 5 5 questo praticamente mi porta poi a fare così no posso mettere solo questo devo mettere solo questo oh porca mia è una merda è una merda è una merda abbiamo captato che è una merda abbiamo captato che è una merda Eh, è una merda, è una merda Se abbiamo captato che è una merda È una merda No, ho sbagliato tasto Santa Lucia, dolorata Eh dai, devo bere Eh, non ho fatto il tempo a bere Oh, ma che cacchio fanno che si mataccano da qua? Ahaha, ahaha Bevi, bevi Bevi e corri, bevi e corri Bevi e corri Corri e bevi No, nooo No ragazzi, dobbiamo aspettare il giorno Non c'è niente da fare Non c'è niente da fare Dobbiamo aspettare il giorno Buongiorno Buongiorno Devo cercare un letto No Grazie E qui non c'è il letto ovviamente Mutocci Mutocci Strocifracci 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 Mortecci Strocifracci Mortecci Strocifracci Strocifracci Yeah Bebe Baby Eh, lo so, lo so È l'orario È tardi È mezzanotte quasi È tardi È l'orario È l'orario È l'orario Che fa fare queste cose Sì Io non so Per niente furbo però Schiacci i tasti Che ne devo schiacciare Ecco qua Ok Adesso è meglio Almeno può scudovare Cosa si protegge Un po' di protezione Di protezione Se mi faccio così Passa più veloce il tempo Corcaspio Ma due all'ora No, devo cercare un posto Dove accamparmi per un po' Dove far passare la notte Come se vado a Ghiragong City Là sopra ci metto un anno No, mi serve un posto No, so finito in mezzo Proprio a loro So finito So stato Un bel tardone Del Caspio Lo sapete? Un bel tardone So finito proprio In mezzo A Bittle Bittle Come cacchio Si chiama Mortacci Mi po' No ragazzi Sta luce È un valena ceppa Vale una ceppa Dove luce Dal Caspio Vale una ceppa Niente Sta luce va schifo Non so dove sto Non si vede in tubo Lì c'è una luce E lì c'è un'altra Andiamo a vedere Questo episodio Sarà un episodio fail Un episodio di merda Dai cazzo Gianluca Dai cazzo Prima animeletto che c'ho Lo voglio chiamare Gianluca Si si Così faccio Gianluca Dai cazzo Cammina con quelle Sampette Di merda Bello mi piace Si si è bello Ok Ragazzi Io vi lascio qui Vi lascio Mentre dormo Un episodio fail Perciò Non so neanche Se Lo pubblicherò Credo di si Dai Ciccia al culo Chi se ne frega Sarà Lo intenderò L'episodio fail Di cube world E vi saluto E ci vediamo La prossima puntata Come sempre Sono di D E questo è Draghetto che dorme Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti